Tina, palju õnne sulle meistritiitli puhul. Räägi tänasest võistluspäevast. Kuidas oli selle suure kuumusega ennast kokku võtta? Suured tänud õnne soovide eest ja kuumusega. No tõeline siuke troopika valavik on täna, et ja et see teist aastat järjest juba, et väga raske, et hommikul olid mul noorobuste championaat, seal oli said paar starti tehtud noortehobustega ja siis nüüd see Grand Prixi otsa on ja et siis see oli päris väsitav. Kuidas hobused vastu pidasid? Kas nad suutsid anda endast parima? Ei, kindlasti mitte. Et eile Donna-Anna sõit oli ikkagi selline, millega ma võisin juba rahule jääda, aga täna ma ise olin nii küpse juba ja ega ma väga sooja ei teinud kaks ringi traavi. Jalutasin rohkem ja paar ringi loppi siis siin ja seal ja noh, siis väga vähe tegin ja siis oli natuke ma tundsin, et see sooritus ei olnud maksimumi peal mul kindlasti mitte. Kuidas Donna-Annaga täna sõit sujus? Mis tuli hästi välja? Mis oleks võinud paremini olla? Noh, kahe tagant ma sain eksisin, et ei saanud teda piisavalt nagu sääre ette ühel hetkel, et siis, aga noh, ega ma olin ise ka suht toss juba. aga peafeed on tal head ja traavipikendused olid praegu okeid, ma arvan, et ja siis akvarelliga olid ka häid momente, et vähemalt kahe tagant tegime täna ära ja siis jäi mul see akvaan ikka nii südame lähedan, et sõike vana ja sitke juba meil. Kaua sa akvarelliga veel jätkad? Kas sul on mingi plaan ka paika pandud? Ei ole, et akvarell, me võistame seni, kuni tema tahab. Et ta naudib võistlustel käimist, on esimesena niimoodi, et kohe jookseb auto peale, kui autot näeb, et jee, lähme jälle. Ja siis noh, Donna-Annaga nad on niin kõige suuremad sõbrannad. Et siis kui vähegi võimalik, võtan need kaks tükki kaasa ja siis jälle lähme rändama. Ja nüüd on üks eesmärk täidetud, Eesti meistrivõistlused on läbi. Räägi, milliste mõtetega sa lähed augusti. Kas on EM plaanis? Ja oleme üles antud sinna minu teada, et ikka läheks, et viimane Nations Cup sõitsime päris arvestatava tulemuse, et ja noh, nii näljakas vaatsime, et suht ees otsas oleme ka seal olümpiarankingus meie tsoonis. Et vaatame, kuidas läheb, et mingid pingeid peale ei pane, et alles elame sisse toon Annaga, et noh, aega veel on nagu. Aga veel kord palju õnne. Ma suured tänud ja ma tänan kõik oma toetajaid ja fänne, et aitäh, et teie toetus on ülioluline mulle. Aitäh veel kord.